Mister Ogeri Ogeri in itye nining? Uh, Ogeri amito awacci ba uh, gin ma obedo tela, tela pe obedo jimi pa lubwolo. Tela mi bar dege layibi pe obedo tela pa lutino. An awinyo ni in ingolle i adwolla i wi layibi ki i Tangi Village. Amito awacci oger ni i lobo-ni watye ki category pa dano adi? Adek. Watye ki jo ma neno mabor adada, ki jo ma neno macok, ki jo ma pe neno ka mo keken. Dong legana tye boti acel ni tammi moni-ni ni ka iredo cako odiko wa otyeno, Onyo ibino i wi layibi ci icoyo nying bulu mo ma romo 30 ni icak ngwec kwede i kin piny me balo nying ojara Martin Mapenduzi. Itye ka balo cawani. Ojara Martin Mapenduzi obedo won kom abic me Gulu pi mwaki mapol ma in ingeyo. Nongo latela calo Ojara Martin Mapenduzi pe obedo gin mayot. Dong in macalo bulu i level ma megwa ni miti ni wan ongeyo. wan ongeyo miti ni weng tammi tye kwene imito timo ngo omyero idange matek wek iketi piny ngati mo ma buketi piny peke. I wi layibi onyo i bar dege layibi amito awacci bulu weng kono ma co kono ma mon I bar dege layibi, especially layibi, leave alone kong all the these two division. Watye ka lu, watye ki langi ma guriyo ariya dong kenyo, citizen, watye ki kaki mapol kenyo. Kaki eno ni weng jo ma ngeyo piny dok ngeyo piny dok ngeyo piny adada. Ma pe itam ni ka in ibino icoyo lutino bulu moni pa village abic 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 moni kit ma imito ni ni dano obiringo cwaki ngatti mo obucwaki pe. Lutino awobe moni ma in itye ka cono gi ni in itye ka coyo meno obedo battalion pa Ojara Martin Mapenduzi including an. Dok amito awacci ni kwir ma tye ka bino ni pe obedo kwir me bwolo. Wan obicoyo ariya ki mon to ki lutino kic nyo wan calo lutino kic let me tell you this wabicito ka gweto kwir ki ojara Martin Mapenduzi. Dok amito atitti ojara Martin Mapenduzi tye i kin lutela ma neno mabor adada pe neno macok. Tic pa latela ka ocito i palament ticce ngo? Pe mi bino ka poko dek i dog odiwa. Wan bene wayelle macalo dano dano but wamito ngat ma obedo i palament obed ngat mucwiny calo Ojara Martin Mapenduzi. Pe in ma mitini icung i kom agenda ma megi kit ma iwaco ki bulu moni ma in icoyo nyinggi aa ka acito i palament kwija ka icito igamo loan one billion ka igamo loan one billion abipokiwu cente wek wabed wunu pien gin dong dano tye ka cito i raya aa Acholi dit ba. Acholi is big Acholi is bigger than you 100% so pe item bwolo ni onyo minyi mo i bar dege layibi watye ka winyi i social media we are now coming in wabicako gamo loki ki acel acel from the day one ki leb Acholi ma ocwiny in itye i kin dano ma pe neno ka mo keken ento jaro tye i kin namba acel jo ma neno mabor adada is the leader dream pa Acholi en aye ojara mudong so pe item tuko kede let me tell you this bene pe ingol side me layibi ni ibino acoyo bulu mo pien imito ojara oketi piny nyo ocwali bot speaker ki miyi million 200 wek stepping down po butiyo abicako mobilizing nino adini abitito ki dano i microphone mi waco dano ni Lakodi ogeri kono ojwiny nyo amam ma tye bino ni mitine en lok ki wane wek gamo ma Penduzi pe obugamo.